Bien, mis amigos, estas son canastas de lavadora LG. En muchas ocasiones, cuando se presenta que nuestra lavadora golpea los lados, los costados, tiene que ver mucho esta parte que nosotros la llamamos la araña. Esta lleva un cuadrante que entra en el cuello de la transmisión y este cuadrante termina haciéndose redondo y la lavadora soltando el tanque. El tanque se suelta y comienza entonces a golpear en el ciclo de centrifugado. Así que hay que revisar también moviendo un poco el tanque por la parte de arriba, que no esté suelto, porque también eso pudiera engañarnos y pensar que son los amortiguadores. Espero que este video te haya gustado. Si es así, suscríbete a mi canal.